الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بعد. Дэ дерсым и уазми иужь дыдэу Аль-Харис аль-Мухасиби рахьимахуллах хэт къыджиӏатэр? А? Си фызым къызжиӏар сщӏэжым, зэкӏэлъыпыхьар сщӏэжым. А? Пщӏэжым, ара? Мыр зэпытрэ къокӏуэ емылыта. Сыт хуэдэ ӏуэху теухуауи Аллаху Тэхьэлэ ар къыбдигъэпсынщӏэну, къыбдиӏыгъыну елъэӏу, жери къыщӏидза. Итӏанэ сыт хуэдэ щытыкӏэ ехьэлӏауи истихъарэ Алыхьым щӏы жиӏа. Истихъарэ фощӏэрэ, абы тепсэлъыхьа. Адэкӏэ Аллаху Тэхьэлэм зыгуэр уигъэщӏэну мурад гуэр къыпхуищӏамэ, зыпэщӏомысэ, жиӏа. Абы тепсэлъыхьа ар аль-къэдэр ӏуэхура? Ара дэ дызыхуам иужь щыта адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр сыт хуэдэ лэжьыгъэуи Аллаху Тэхьэлэ мис мы лэжьыгъэр злэжьу, мыр схэлъу, мыбы сыхэту Аллахьым сыӏущӏэжащэрэт жыхужыпӏэ лэжьыгъэр мис абы ису зет, абы тетщ. Ущӏэжыну хуеймэ, ущӏэхъуэпсу щытмэ. Арам уи щхьэ къэбгъэпцӏэжмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэ. Дуӏами къокӏуэ ар хьэдисхэм хэту. Я Аллахь, уэ нэхъыфӏ дыдэу плъагъу лэжьыгъэм, ӏуэхущӏафэм сыхэту сызэшэлӏэжи, уи пащхьэ сишэжи. Мис ар дуӏа нэхъ дахэ дыдэхэм ящыщщ, нэхъыбэрэ жыӏэн хуейхэм ящыщщ. Е Аллахь, лэжьыгъэ нэхъыфӏ дыдэм сыхэту си псэ хэх, псэхэхыр къысхуэгъакӏуэ, мис апхуэдэ дуӏа пщӏыну. Аращи, мис модэу сыщыту сылӏэжащэрэт жыхуэпӏэ лэжьыгъэм иджыпсту зет, иджыпсту зепту щытмэ, иужькӏи ар щыбгъуэтыжыну. Утемыту щытмэ, уафэмкӏэ къехуэхынукъым а лэжьыгъэр. А хьэл пхуэхъуара псэхэкӏыгъуэм дежи къыдрихьеижыну. Псалъэм и хьэтыркӏэ сэждэм тету, и щхьэ телъу сылӏэжащ жызыӏэу абы щӏэхъуэпс щыӏэ. А? Ауэ ар абы къехъулӏэн щхьэ лӏо ищӏэн хуей? Сэждэ куэдрэ. Нтӏэ, сэждэ куэдрэ ищӏын хуей, ауэ сэждэ щхьэхуэу ищӏынуракъым нэмэзым хэмыту. Езы нэмэз, нэмэз куэду ищӏын хуейуэ. Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам зыгуэр жиӏат, гухьэ къыхуищӏат ӏуэхутхьэбзэ гуэри, уэри, уэри зыгуэр, зыгуэркӏэ къызэлъэӏуж, жери щыжиӏэм, жэнэтым гъусэ сыпхуэхъуну сэра сынызэролъэӏур, жиӏат. Абыкӏэ сынолъэӏу, жиӏэу. Арати, ар игъэщӏэгъуа Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам. Хъунщ, жиӏа, ауэ уэри къыздэӏэпыкъу, жиӏа, сэждэ куэдурэ пщӏыуэ, жиӏа. Лӏо дей къригъэкӏа сэждэ? Нэмэз. Нэмэз жира, нэмэз и гугъурэ уэри къыздэӏэпыкъу, жиӏа, Алыхьым жиӏэмэ, къохъулӏэну, щӏэхъуэпсар. Я псэхэкӏыгъуэм и дей иужьрей псалъэу Ла илахэ иллаллахыр жызыӏэжам жэнэтым кӏуэнущ жиӏа, мис ар пхужыӏэн щхьа иджыпсту уи бзэгум телъын хуей ар. Уи бзэгур зикрымкӏэ псыӏэу щрырет, жиӏа алейхи сэлату уэсселам. Мис иджыпсту зебгъасэу щытмэ, абдежым дежи бгъуэтыжыну. Зэгуэр зы щӏэныгъэлӏ гуэр Пщӏыхьэпӏэм хэту жэнэтыр илъэгъуат жаӏэ. Абы фӏыгъуэу илъыр дунеягъэм цӏыхуу щытетым и дей илэжьа лэжьыгъэм теухуауэ зэраӏэтынум, зэрыхаӏэтыкӏынум. Абы хуабжьу ехъуэпсауэ, щӏэхъуэпсауэ мис апхуэдэу зыдыщытым сытыт мы дунейр нэхъ уи нэ къызыхуикӏ жари къеупщӏащ. Мис мыбы сихьэну, мыбыхэм сахэтыну ара нэхъ си нэ къызыхуикӏыр? Жиӏащ. Нтӏэ, арауэ щытмэ, абы телажьэ. Абы уизыгъэхьэн, абы узышэн лэжьыгъэ лэжь. Нтӏэ, злэжьын, ауэ згъэзэжам арат сщӏэрэ, абы нэса хуэдэт си нэгу къызэрыщӏыхьэри, згъэзэжам арат, дунейм сытебгъэхьэжам арат, жери, мис ар жиӏауэ дунейм къэушыжа. Мис Алыхьталэм кърита хуэдэ, ӏэмал къритыжа хуэдэ, мис лажьэ, щӏэ, ӏэмал уэттащ жиӏэ хуэдэ, дэ цӏыхур щыжейм и дей лӏам ещхь ара, и псэ къыхэмыхьэжынкӏэ хъун. Аращи, пэж дыдэу абы ущӏэхъуэпсу щытмэ, утелэжьэн хуейуэрэ зыгуэрым жиӏауэ, пэж дыдэу ди фӏэщ хъууэ щытатэмэ, жыда а жэнэтыр мыпхуэдэутэкъым зэрызэхэтынур, мыпхуэдэутэкъым ди ӏуэхущӏафэр зэрыщытынур. Ауэ тӏэкӏу шэч гуэр къэтхьыж хуэдэу дыщытщ, ди ӏуэхущӏафэхэм къегъэлъагъуэ шэч гуэр хэлъу. Акӏэ. Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэуи е сыт хуэдэ хьэлуи нэгъуэщӏ цӏыхум дэплъагъумэ, уигу иримыхьу щыт хьэлыр уэ зэи умылэжь, уэ зыхэн, жиӏа, уэ зыхэн. Ар гурыӏуэгъуэ, дауэ икӏи нэгъуэщӏым дэплъагъуу ныкъусаныгъэ, ауэ ар дыдэр уэ пхэлъу уэ зыумылъагъужу щытмэ, ар цӏыхум и ныкъусаныгъэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщщ. И щыуагъэхэр имылъагъужыну. Хьэдисми къокӏуэ ар языхэзым сыт жиӏэр и къуэшым е модрей цӏыхум и нэм щӏэлъ ласкэр елъагъу, хъэ ласкэ цӏыкӏур, ауэ езым и нэм щӏэлъ хъэдакъэр илъагъу, хъэдакъэр илъагъу, ар езым и ныкъусаныгъэр уолъагъу. Мис ар ауэдэу щытыныр цӏыхум а ныкъусаныгъэшхуэ хэлъурэ ауэдэ бгъэдэлъу щыщытмэ. Гӏисэ алейхьиссэлам и хъыбархэм къыхощыж ар мы хьэл дахэр, мы хьэл екӏур дэнэ къипха, дауэрэ зыхэплъхьа жаӏэу къыщеупщӏым, цӏыхухэм сеплърэ сахэплърэ сигу иримыхь гуэр, сфӏэмыфӏ гуэр ядэслъагъуу щытмэ, занщӏэу ар зыхэзн, ар къэзгъанэт, жери. Мис ар ӏэмалхэм ящыщ зы хьэл дахэ зэрызэрагъэпэщ. Нэгъуэщӏым зыгуэр ищӏу плъагъурэ уигу иримыхьмэ, ауэдэ къэпщӏ, мыдрей цӏыхухэри уэ къоплъу щытмэ, ягу ирихьынукъым ар уэ птеухуауэ. Ар зыхэн угъэкӏуэти, мис ар ӏэмалхэм ящыщ зы. Адэкӏэ, ныбжьэгъуу жи, ныбжьэгъуу махуэ къэс а ныбжьэгъуагъэм къыхэкӏыу зы хъер гуэр, зи хъер гуэр къыплъэмыӏэсым, ар ныбжьэгъу хъуну, абы и ныбжьэгъуагъэр къэгъанэ, зыхэн уи щӏыбагъым къыдэнэ. И махуэ къэс зы хъер гуэр абы къыбгъэдэмыкӏыу щытмэ, уэ къыплъэмыӏэсу щытмэ, ар ныбжьэгъу хъуну, ар уи щӏыбагъым къыдэнэ. Хъерыр дауэ къригъэкӏ? Мылъку. А? Мылъку къикӏыу къокӏуэ дэ хъер псалъэ. Абы къригъэкӏ сыт? А? Нтӏэ, ахърэтым, ахърэтым бгъуэтыжыну псапэрэ псэунэ гуэркӏэ уимыгъэгушхуэу, абыкӏэ къыбдэмыуву, къыбдимыӏыгъыу щытмэ, ар ныбжьэгъу хъунукъым. Ныбжьэгъур ӏуэхур нэхъ гугъу дыдэ щыхъуам и дей бгъуэтыжрэ? Дэ абдеж дей къидгъэкӏыр мылъку ӏуэхуракъым. Кӏуари къыпыт зыгуэрхэм къыгуэтщ, ауэ аракъым нэхъыщхьэ, нэхъыщхьэ дыдэ сыт? Нэхъыбэ дыдэу, нэхъ гугъу дыдэу уи ӏуэхур дапщэщ щыхъуну? Зыри щыпхуэмыщӏэжым и дейра ара? Зыри пхуэмыщӏэжыну, зыри пхулъэмыкӏыжыну, уи псапэми пхухэмыгъэхъуэжыну щыщыт зэман? Мы дунейм утекӏыжа иужькӏэ, мы дунейм утекӏыжа иужькӏэ хэт уи щӏыбагъ къыдэнэну? Мис абы ныбжьэгъум апхуэдэ зыгуэр дугьэ къыпхуэзыщӏын, къыпхуэлъэӏуэн, и ӏэр къиӏэту, я Алыхь, и гуэныхь къыхуэгъэгъу, я Алыхь, псапэ ищӏахэри къабылу ӏых. Къыпхужызымыӏэн ныбжьэгъу, ар ныбжьэгъу, ар хъутӏбэхэми щӏэх-щӏэхыурэ къыхыдогъэщ. ӏуэхур жэназы нэса иужькӏэ, ӏуэхур жэназы нэса иужькӏэ, мис а дин зыхэмылъ ныбжьэгъухэр къокӏуэтри щытщ адэкӏэ, къоплъэхэри. Ара абы ныбжьэгъугъэр здынэс. Мыдрейхэр хэт пхуолъагъу, духьэ къыпхуащӏ. Мис абдей а духьэ къыпхуэзымыщӏын ныбжьэгъу ухуэмейуэ ара? Цӏыхур дэ. Ибн Хъалдун жери щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏэ, зэхэфха абы и цӏэ? Мис абы утыкум кърилъхьа гупсысэхэм ящыщщ ар. Кӏуэ ар гурыӏуэгъуэу щытщ, ауэ итӏанэ икӏи гупсысэ хуэдэу утыкум къиплъхьэныр нэгъуэщӏ. Цӏыхур нэгъуэщӏ цӏыхум хуэныкъуэ. Зыгуэрым имыгъусэнкӏэ ӏэмал иӏэ, цӏыхум яхэмытынкӏэ, и закъуэ псэуфыну хуэныкъуэ зыгуэрым. Мис ар и гум хэщӏыхьауэ, и псэм хэщӏыхьауэ щытщ жери. Щыхэщӏыхьакӏэ, абыхэм уащыхуэныкъуэкӏэ, угубзыгъэу щытмэ, уяхэтым уегупсысу щытмэ, къыхэпхынур дауикӏи а узыхуэкӏуэжым утезыгъэгушхуэн, ара къыбдэзыӏыгъын цӏыхура. Езы бегъымбар дыдэм, алейхи сэлату уэсселам, зыхуегъазэри Алыхьым къыжреӏэ, Мис а Алыхьым зикр зыщӏхэм, Алыхьым бгъэдэтхэм, Алыхьым хуэлажьэхэм я гъусэ, жери, я гъусэ ахэм ящӏыгъу, жери. Бегъымбар пэтрэ къыжреӏэ, ахэм я гъусэ, ахэм яхэт, жери. Армырауэ дунейм дихьэхауэ, диныр къызыфӏэмыӏуэхуу мылъкум игъэделам, ахэм уахэмыт, жери, ахэм уахэмыт. Модрейхэр, мис а диным бгъэдэтхэр, къулей ирехъу, къулейсыз ирехъу, къарууфӏэ ирехъу, къарууншэ ирехъу, мис ахэр гъусэ щӏы, жери. Нэгъуэщӏуи Къурӏэным уеджэу щытмэ урохьэлӏэ, Къемэт махуэм и ӏитӏым едзэкъэжынущ, жери, лей зи щхьэм езыхыжар. Модэри жиӏэнущ, Бегъымбарым сригъусатэмэ сыт хъунт, жиӏэу, саллаллаху алейхи вассалам. Ауэдэ цӏыхур гъусэ сымыщӏатэмэ, ныбжьэгъу сымыщӏатэмэ, сыт хъунт, жиӏэу. Абы диныр сщигъэгъупща, диным сытриша, диныр къызгурыӏуа иужькӏэ, жери. Мис ар сыт, сыт теухуауэ, хэт теухуауэ къыщӏеха, зыгуэр зэхэпха абы теухуауэ? А? Укъбэ ибн Аби Муӏитӏ жери щыӏа зылӏ. Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам къыхуэзэу, къыбгъэдэсу, и ныбжьэгъу хуэдэу щыту. А лӏыр зыщӏыпӏэ ежьарэ къекӏуэлӏэжа иужькӏэ сыт щыгъуи ӏэнэ къигъэувти, цӏыхухэр къызэхуишэсти, ныбжьэгъухэр къызэхуишэсти, щигъэсырт. Мис апхуэдэу зыщӏыпӏэ къикӏыжауэ ӏэнэ къигъэуващ. ӏэнэ къыздигъэувам Бегъымбар алейхи сэлату уэссэламыр иригъэблэгъащ. Ар иджыри Мэккэ дэсу. Иригъэблэгъа Бегъымбар алейхи сэлату уэссэлам мыр зэныбжьэгъу адэ иджыпсту мы зэманым, мы дакъикъэм къэзгъэсэбэпынщ, жери. Мы шхыным сыхэӏэбэнукъым, жиӏа, уи шхынри сшхыну шэхьадэтыр къыумыхьауэ, жиӏа. Арати, мобы шэхьадэр къихьащ. Шэхьадэр къихьа. Иужькӏэ зэбгрыкӏыжа иужькӏэ мо Укъбэр Убей ибн Хъэлэф жыхуаӏэм и ныбжьэгъут ар. Ар фощӏэрэ? Ар нэхъ ерыщу диным къебияхэм ящыщ. Мис абы зэхихыжауэ, къэхъуар зэхихыжати, мыдрейм Сфӏэемыкӏу хъущ, си шхыным хэӏэбэнутэкъым, си хьэщӏагъэр къабыл ищӏынутэкъыми, аращ щӏыжысӏар, жиӏащ. Си фӏэщ хъукъым, жиӏащ, уэ диным хыфӏэбдзауэращ, жиӏащ. Хыфӏэбдза жиӏэу, а? Езым я динырат. Си фӏэщ хъукъым. Нтӏэ сыт уэ ар уи фӏэщ хъун щхьа сщӏэн хуейр, жиӏащ. Ар си фӏэщ хъун щхьэкӏэ, жиӏа, укӏуэнумэ, и нэкӏум уиубжьытхэнущ, жиӏащ. Мис итӏанэ къэсщӏэнущ, жиӏащ, ар уэ пэж жыпӏэр пэжым жиӏащ. Икӏи апхуэдэ дыдэу ищӏауэ жаӏэ, а Укъбэр кӏуэри иубжьытхащ, алейхи сэлату уэсселам. Ауэ лъэӏэсакъым, жаӏэ, иубжьытхыным, уеблэмэ, а еупсыр къигъэзэжри, къигъэзэжри и нэкӏур кърисыкӏауэ жаӏэ. Абы щыгъуэ жиӏауэ щыта, алейхи сэлату уэсселам, абы. Мэккэ удэкӏауэ зыщӏыпӏэ дей укъыщыӏэрыхьэу щытмэ, укъызэлынукъым, жери. Апхуэдиз цӏыхури щӏиукӏар. Мис абы къыпхурегъауэ а зэныбжьэгъум и ӏуэху. Мыкӏэ Алий и псалъэм ещхьу нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏхэми жаӏа гуэрхэр. Е сахьабэхэм жаӏа гуэр абы ныбжьэгъугъэм теухуауэ. Мис Умар радиаллаху анху. Уи ныбжьэгъум ныбжьэгъу пэтрэ хуэсакъ, жи. Усакъыу бгъэдэт. Анэмэт зыхэлъ ныбжьэгъум къищынэмыщӏа. Анэмэт зыхэлъыр сыт анэмэт жиӏэм къикӏыр? Дэ дзыхь хуэпщӏ хъуну дэ щытра? Анэмэт цӏыхум хэлъу пхужыӏэну Аллахь Тэхьэлам щымышынэу щытмэ. Аллахьым тэмэму бгъэдэмытмэ, уэ тэмэму убгъэдэтыну? А? Къэзыгъэщӏам тэмэму бгъэдэмытмэ, дауэ тэмэму убгъэдэтыну? Мыдрей цӏыху мыхъумыщӏэр ныбжьэгъу умыщӏ, и мыхъумыщӏагъэр уигъэщӏэнущ, жи. Уи щэхури абы хуумыӏуатэ, чэнджэщэгъу пщӏынур икӏи Аллахь Тэхьэлам щышынэ цӏыхухэращ, жери. Абу Дарда, радиаллаху анху, ар цӏыху ӏущу щытащ, сэхьэбийр къыщӏэна икӏи абы и хуэфэщэжу псалъэ дахэ куэд. Мис мыхэр мыхъуатэмэ, мы дунейм зы махуи сытетыжыну сыхуейтэкъым, сыщыпсэуну сыхуейтэкъым. Сытыт? Зыр махуэм и нэхъ хуабэм нэщӏ сӏыгъыныр. Абы щӏэхъуэпст, махуэм и нэхъ хуабэм нэщӏ сӏыгъыныр. Жэщым и нэхъ кӏыфӏым сэждэ сщӏыныр. Алыхьталэм нэмэз хуэсщӏыныр. Ещанэр сыт? Ещанэра абы къыхэдгъэщыну дызыхуейр? Псалъэм и нэхъ дахэр къыхащыпыкӏыр щыпсалъэм и дей, мис а хъурмэм я нэхъ ӏэфӏыр, я нэхъ хъуар къызэрыхахым хуэдэу, псалъэм и нэхъ дахэри къыхэзыщыпыкӏ цӏыхухэм я мэджлисхэм, я зэхэс зэхуэсхэм сыхэсын мыхъуатэмэ, жи. Арат, ахэр мыхъуамэ, мы дунейм зы махуи сытетыну сыхуейтэкъым. Абдуррахьман ибн Аби Лейла. Хэт ар? Щӏэныгъэлӏышхуэ. Щӏэныгъэлӏышхуэ. Сыткӏэ и щӏэныгъэ къызэрыхэщыр абы? Хьэдис, фикъх. Тэ, хьэдис, хьэдисым нэхъ тегъэщӏауэ щыта, фикъхымкӏи къыхощ щыта. Абы жиӏэр, рахьимэхуллах, бийуэ, лъэщэрэ бийуэ къыбгъэдэт цӏыхур зыбгъэдомыгъэс икӏи убгъэдэмыс. Ауэдэм щыуагъэу къыбгъэдэкӏыр ибжынущ. Пэж гуэр жыпӏэми, а пэжымкӏэ къодэуэнущ. Пэж пэтри итӏани къодэуэнущ. Ар я ныбжьэгъуфӏым зэрыхуейр къыгурегъаӏуэ. Аль-Ахьнаф ибн Къейс. Хэт ар? А? Зэхэфха абы и цӏэ? Ар а тэмакъкӏыхьагъ теухуауэ нэхъ зи цӏэ къыхэщхэм ящыщщ. Егъэлеяуэ тэмакъкӏыхьу щытащ ари. Мис абы жиӏауэ. Фӏы жыпӏэныр, жи, фӏы жыпӏэныр зыри жумыӏэххэнрэ нэхъыфӏщ. А? Зыри жумыӏэу щэхуу ущысы нэхърэ зыгуэр, зы фӏы гуэр жыпӏэм нэхъыфӏщ. А? Ауэ ӏей гуэр жыпӏэ нэхърэ зыри жумыӏэм нэхъыфӏщ. Ауэдэу къригъэжьауэ ныбжьэгъуфӏыр, жи, ныбжьэгъуфӏыр уи закъуэрэ нэхъыфӏщ. А? Уи закъуэу упсэу нэхърэ ныбжьэгъуфӏ уиӏэм нэхъыфӏщ. Ауэ ныбжьэгъу ӏей уиӏэ нэхърэ дэ уи закъуэ зыри уимыӏэхэм нэхъыфӏщ. А? Зыри уимыӏэхэм нэхъыфӏщ. Тэмэм? А ныбжьэгъуфӏым куэд елъыта ар къыщыбгъэдэтым и дей. Ауэ ныбжьэгъуфӏ умыгъуэтыну щытмэ, зыри зомыгъэгъусэнура къэнэжыр, атӏэ хэт бгъусэнур? А? Хэт апхуэдэм дей зыбгъэгъусэнур? Хьэмэрэ сыт? Щхьэгъусэ. Щхьэгъусэ ӏуэху абжьыуэ цӏыхубзым я ӏуэхур къыхыбогъэщ. Лъэс къэскӏэ. Ибн Мубарак а щӏэныгъэлӏышхуэ цӏыхухэм ауэдэу къахыхьэтэкъым, лъэныкъуэ зригъэзауэ ауэдэу щӏэст и унэми. Хьэ къытхэмыхьэ, тӏэкӏу хьэ къытхэмытрэ, цӏыхум уахэмыхьэу, уахэмыту дауэрэ упсэуфрэ? Ар къыжраӏати, цӏыхухэм сахэтщ, жиӏащ. Уеблэмэ цӏыхум я нэхъыфӏым сахэту сыщӏэсщ, жиӏауэ. Дауэдэу? Сахьабэхэм сахэтщ, жиӏащ. Я тхылъхэм, абы я хъыбархэм, жаӏахэм, къапсэлъахэм соджэри сыхэсщ, жери. Аращи, а ныбжьэгъуфӏыр умыгъуэту щытмэ, мис абы ухэсынура а тхылъым, ара? тхылъым ухэсынура, ауэ ныбжьэгъуфӏ хуэдэ щыӏэкъым. Щытмэ, шейтӏаныр цӏыху и закъуэм и гъусэщ, жиӏэ, ауэ цӏыхур тӏу хъуа иужькӏэ нэхъ жыжьэ мэхъу, щы хъуа иужькӏэ нэхъ жыжьэж мэхъу. Ар ауэ ищӏа Алыхь Тэхьэлам цӏыхур щизакъуэм дей нэхъ тогушхуэ сыт исым икӏи. И хьэлкӏи нэхъ зегъэлалэра, мыкӏи гуэныхькӏи ара. Аращи, абы ухуэныкъуэ а ныбжьэгъуфӏым. Абу Хьатим ибн Хьиббан ари хьэдис щӏэныгъэлӏ абы жиӏа, Мафӏэ е ӏугъуэ плъэгъуамэ, мафӏэ зэрыщыӏэр къыбощӏэрэ? Мафӏэ зэрыщыӏэр къыбощӏэ. Ауэдэ къабзэу а тӏум зыр зэ къызэригъащӏэм хуэдэу, зы цӏыху плъэгъуами ныбжьэгъури абыкӏэ къыбоцӏыху. Къыбоцӏыху. Ар мы хьэдисми жиӏам ещхь цӏыхур и диным, цӏыхум и ныбжьэгъум и диным тетщ. Ибн аль-Къайим рахьимахуллах ныбжьэгъухэр щыуэ егуэш жеӏэ. Зыр шхыным ещхьщ. Шхын махуэ къэс ухуэныкъуэрэ? Махуэ къэс ухуэныкъуэ. Зэикӏи сыхуейкъым, абы сыхуэныкъуэкъым, хужаӏэ. Ауэдэ ныбжьэгъухэр сыт хуэдэхэра? Сэ шхыным хуэдэу ухуэныкъуэу щыӏэ ныбжьэгъу. Ахэр сыт хуэдэхэра? А? Дэ мис а диныр къыбдэзыӏыгъхэрэ, псом хуэмыдэу еджа щӏэныгъэ гуэр зыбгъэдэлъхэрэ, ахэм ухуэныкъуэ, шхыным узэрыхуэныкъуэм хуэдэу. Етӏуанэр хущхъуэм узэрыхуэныкъуэм хуэдэу уахуэныкъуэу щыӏэщ. Хущхъуэм дапщэщ цӏыхур щыхуэныкъуэр? Щысымаджэм и дей. Щымысымаджэм дей хуэныкъуэкъым, ара? Хуэныкъуэкъым, икӏи хуейкъым. Ар сыт хуэдэ цӏыхухэра ауэ? А? Ауэ щысымаджэм дей зэзэмызэххэ, ӏэмалыншагъэм къыхэкӏ, а? Дэ ӏуэху, ӏуэху гуэр здэпщӏэрэ, дуней ӏуэху гуэр здэпщӏэхэрэ. Тэмэм, ещанэр сыт зэщхьыр? Узым ещхь. А? Узым ещхь. Узым зэи ухуейкъым, ара? Ухуей узым? Узым зэи ухуейкъым. Ар хэт? Ахэр мис а диныншэ, дин диныр къыщӏэзыудэра? Мы цӏыхуитӏым я зым фӏэкӏа уримыгъусэ, жиӏэ щӏэныгъэлӏ гуэрым. Е модэу щытын, е модэу щытын. Зыр уи дин ӏуэху теухуауэ зыгуэр уэзыгъэщӏэфын, къыбгурызыгъэӏуэфын. Е дин ӏуэху теухуауэ зыгуэр зэбгъэщӏэфын. А жепӏэри къищт, къабыл ищӏ. Нэгъуэщӏ-щэ, абы ещанэм зыри пхужыӏэну, ещанэм пхужыӏэнур мыхъумыщӏэра? Жепӏэми зыхимылъхьэу, жепӏэми къомыдаӏуэу щыт цӏыхум ухуейкъым, абы утришыну. Къемэт махуэм цӏыхум фӏыуэ илъэгъуам и гъусэу цӏыхур къагъэтэджыжынущ, жиӏа алейхи сэлату уэсселам. А? И гъусэу къагъэтэджыжыну. Мис иджысту узигъуса фӏыуэ плъэгъуахэр. Уеблэмэ удэӏэбейуэ щытмэ, сэхьабэ адэкӏэ удэӏэбеймэ, Бегъымбар, мис ахэр фӏыуэ плъэгъуахэр и гъусэу къагъэтэджыжыну, ар къокӏуэ Къурӏэнми, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэдисми. Нэхъ ипэӏуэкӏи хьэдис куэд къеджауэ щыта, хэт зыбгъэдэсынур? Я Расул Аллах, жери еупщӏауэ. Пщӏэжрэ? Абы хэтауэ щыта, феплъмэ Алыхьыр фигу къигъэкӏыу щыт, жи. Пщӏэжрэ? Ар абыхэм ящыщ зыура. Дэнэ нэса ди зэманыр? 40 минут. 40 минут. Плӏыщӏ хъуауэ екӏуэкӏрэ? Да. Зыгуэр фызыщӏэупщӏэн щыӏэ? Пщӏэн щыӏэ зыгуэр? Ныбжьэгъухэм ятеухуауэ зыри жытӏэнукъэ? Ныбжьэгъур къыпхуэпэжрэ къыпхуэмыпэжрэ, дзыхь хуэпщӏынрэ мыхъунрэ дауэдэу къызэращӏэр? А? Къыбогъэгубжьри итӏанэ сыт? ӏуэху зэӏихмэ, тэмэммэ, мыпэжмэ. Къыбгъэгубжьа иужькӏэ пэжым текӏмэ, пцӏы къыптрилъхьэмэ нэгъуэщӏмэ, а? Ар ныбжьэгъу пхуэмыхъунура? Ар япэ нэхъ ипэ. ипэ иту бгъэунэхум нэхъыфӏщ, ара? Иужькӏэ ӏуэхур куу хъуа иужькӏэ бгъэунэхумэ, уи щхьэ къихуэжынкӏэ хъун. Ар Суфьян гуэрым жиӏауэ щыӏэ. Уи ныбжьэгъу къэпцӏыхуну хуейуэ щытмэ, къэгъэгубжьыж. Зыгуэр къэзыгъэгубжьын гуэр жеӏэж, иужькӏэ зыгуэр бгъэдэгъэхьэ, жи. Уэ птеухуауэ еупщӏыну. Муэдэм, муэдэм зэщыр, къытхьэусыхэ хуэдэу щыту. Мис абдей къэпщӏэнущ. А къэгубжьа иужькӏэ дэ и гум итлъхьэ псорикӏи къыдрихьеину абы, а? Хуэтхьэусыхэну, мыра, мыра, жиӏэ, а? Тэмэм? Мис апхуэдэу нэгъуэщӏхэм дегупсысын ипэ иту дэ ди щхьэкӏэ дызэгупсысыжын хуей. Ара? Дэ езыр ауэдэ ауэдэ утыку дихуэу щытмэ, дауэ дэ дыкъызэрыхэкӏынур? Дызэныбжьэгъу дызбгъэдэт хуэдэу жыдоӏэ, ауэ ауэдэ гуэр къытщыщӏмэ, дауэ дэ дыкъызэрыхэкӏынур жытӏэу? Хьэдисым щыӏэщ зэбгъэунэхунурэ ныбжьэгъур ныбжьэгъуфӏыр ныбжьэгъуфӏыр. Дауэ? ӏуэху дэпщӏэну гъуэгу уигъусэу техуэну. А хьэдису къэкӏуа? Умар и псалъэм хуокӏуэ дэ. Умар и псалъэм нэхъ къызэрыхэщыр. Ныбжьэгъум уригъусэмэ, ӏей гуэр хэлъмэ, ар уэ зыхэплъхьэнущ, фӏы гуэр хэлъу къыпщохъу, ухуейуэ, фӏы гуэри къыболъагъу, фӏы гуэри къыболъагъу. Ар уэ нэхъ фӏэщ пщӏыну абы зэрытепшэнур дэнэ? Нэхъ мис я нэхъ фӏым къызэрытепшэнур. Къытепшэ хъунукъым езы. Уригъусэмэ, абы ещхь хъуну, уэ уэщхь хъун щхьэкӏэ. Ар аращ, зыгуэрхэр щагъэунэхуну ара къащыщӏыр куэдым. Ар ауэдэхэр ныбжьэгъуу укъуэдияуэ куэду уайгъусэ хъуну къахэтыну, атӏэ ухуэзэм сэлам епхын, гуапэу уепсэлъэн, жепӏэн зыгуэр къыгурыбгъэӏуэн, ауэ ӏуэху шэщӏауэ ядэпщӏэ хъуну, ядэпщӏэу щытмэ, мис а езым я хьэлым щыщ гуэр къалъэӏэсынущ. Ара? Адэкӏэ сыт жиӏэр Аль-Хьариф аль-Мухьасиби рахьимэхуллах, цӏыхур жи зыщӏыпӏэ нэсми, зыщӏыпӏэ лъэӏэсми, зэрылъэӏэсыфыр жи япэрауэ и акъылымкӏэ. Акъылымкӏэ. Итӏанэ щӏэныгъэмкӏэ. Итӏанэ и щӏэныгъэр къызэригъэсэбэпымкӏэ. Сауэдэрэ лъабжьэ зыщӏэтыр и акъылра, акъыл зэтет имыӏэу щытмэ, адэкӏи ӏуэхум хигъэщӏыну мащӏэ. Хигъэщӏыну мащӏэ. Цӏыхум диныр хэлъу, и нэмэзкӏи, и нэщӏкӏи, машаллаху жыпӏэну, ауэ и акъылкӏэ зэтету щымыту щытмэ, куэд ижынукъым абы и шым. Динри адрейхэм ялъигъэӏэсыфыну, ябгъэдилъхьэжыфыну, атӏэ уеблэмэ диным ягу щигъэкӏыну цӏыхухэм. Щытмэ, абы зыгуэр зэблимышынкӏэ ӏэмал иӏэ а и акъыл зэблэшам теухуауэ. Акъылыр лъабжьэ, адэкӏэ щӏэныгъэра, акъылым и закъуэ ирикъу, атӏэ акъылым цӏыхур акъылыфӏэ, губзыгъэ, зэрыгубзыгъэм къыхэкӏыу, а закъуэ ирикъуу щытатэмэ, Аллахь Тэхьэлам бегъымбархэр къигъэкӏуэнутэкъым, тхылъхэр къригъэхынутэкъым. Акъылыр ирикъумера, акъылыр здынэмыс, лъэмыӏэсыф ӏуэху ӏэджи щыӏэ. Мис ар иризыгъэкъужыр, мис а бегъымбархэм къахьа уэхьира. Мис ахэр зэгъусэ хъуа иужькӏэ зэтес мэхъу цӏыхум и ӏуэхур. Гьурва ибн ас-Зубейр, рахьимэхуллах, табиинхэм я нэхъыфӏхэм ящыщу щыта, абы жиӏэт цӏыхум дунеягъэкӏэ нэхъ дыдэу къратынур акъылыращ, жиӏэт, акъылыра. Кӏуэ, ар лъабжьэу къратым, жиӏэурэ, а къратым адэкӏэ адрейкӏи зригъэгъуэтыжыфынут. Ауэ ар кърамыта иужькӏэ абы зыри хуещӏэжынукъым. Шафии жиӏэу щыта, сыт исми хущхъуэгъуэ иӏэщ, жиӏэт, зыгуэр пхуехьэлӏэну, зыгуэр пхуэгъэхъужыну, ауэ цӏыху делэр губзыгъэ хъужауэ сщӏэрэ, ягъэхъужауэ сэ зэхэсхакъым сэ, жи. Абы зыри пхуещӏэнукъым. Дунеягъэкӏэ ара нэхъыфӏ дыдэу Аллахь Тэхьэлам цӏыхум кърит, ауэ ахърэткӏэ нэхъыфӏ дыдэу сыт къритыну Аллахь Тэхьэлам? цӏыхум къызэрыхуэупсэнур сыткӏэ? И арэзыныгъэра, а? И арэзыныгъэра? Акъылымкӏэ акъылыр лъабжьэ хуохъу, адэкӏэ акъылым ирешажьэри щӏэныгъэм адэкӏэ кӏуэцӏреш. Мис абы щхьэкӏэ акъылыр нэхъыфӏыр, амырэ щӏэныгъэр нэхъыфӏ жаӏэу мис ауэдэу тӏэкӏу зэрагъэдауэуи зыгуэрхэр щыӏэщ щӏэныгъэлӏхэм. Езы щӏэныгъэр къэпсэлъауэ, акъылыр къэпсэлъауэ, акъылыр къэпсалъэри сэра лъабжьэ псоми хуэхъужар, сэра нэхъыфӏыр, жиӏащ. Щӏэныгъэр къэпсалъэри сэра адэкӏэ унэзыгъэсыжар, укӏуэцӏрызышар, сэра нэхъыфӏыр, жиӏащ. Иужькӏэ, нтӏэ уэ нэхъыфӏмэ, щӏэныгъэра жызыӏэр. Уэ унэхъыфӏмэ, Алыхь Тэхьэлэм акъылыфӏэ хужаӏэ, ауэ щӏэныгъэ бгъэдэлъ хужаӏэ. И сыфэтхэм щыщ Аль-Алим жиӏэр, ауэ Аль-Акъил жиӏэу щыӏэ. Алыхьыр акъылыфӏэ жыпӏэ хъуну, е акъыл иӏэ жыпӏэ хъуну, ауэдэ щыӏэ, ауэ щӏэныгъэ къыбгъэдэлъ жаӏэ. Арати, щӏэныгъэр щӏэныгъэр акъылым текӏуащ. Текӏуащ. Щытекӏуэм акъылым мо щӏэныгъэм и натӏэм ба хуищӏри зыбгъэдэкӏыжащ. Зыхэфха ауэдэ? Ар ауэдэ зыхэ. Модрейм щхьэи жиӏащ щыта, Убей щхьэи. Уэри жиӏа, сӏэщӏэкӏуэдыну. Икӏи зэрыжаӏэу нэхъыпсу къэхъуа а Укъбэри, Убейри хэкӏуэда, мис ауэдэ уеблэмэ и зы дыдэм и ӏэкӏэ иукӏыжауэ мис ауэдэ къыхощ, алейхи сэлату уэсселам. Мис итӏанэ а аятыр къыщехар, абы дэ дыкъызэджар, Къемэт махуэм, зи щхьэ лей езыхыжа, и ӏэм ецэкъэжынущ, и ӏэм ецэкъэжыну. Еууей, сэ сригъусэн хуея, гъуэгум сытетын хуеящ, жиӏэу. Моуэдэ ныбжьэгъу сщӏын хуея, абы сригъусэн хуея, абы сытриухуа, сигъэгъуэщащ, жиӏэнущ. Мис а и ӏэр едзэкъэжынущ, жиӏэр, ауэдэ къэпсу къэхъуну жызыӏэ щыӏэ. И ӏэр пишхыкӏыжынущ, жиӏэу. И ӏэфракӏэм нэс пишхыкӏыжрэ къыпыкӏэжу, аргуэру пишхыкӏыжрэ къыпыкӏэжу мис ауэдэу жыхьэнмэм хэтынущ, жаӏэ а Укъбэм теухуауэ. Ауэ ар щхьэусыгъуэ хуэхъуа щхьэкӏэ псоми яхьэлӏат а аят. Дэтхэнэ цӏыхуикӏи мис ауэдэу дин зыхэлъ цӏыхур къэзыгъанэу, нэгъуэщӏ диныншэ гуэр ныбжьэгъу зыщӏу гъуэгум трихуауэ щытмэ, ар абы хеубыдэ. Нэгъуэщӏ зы щапхъэ, Саффат сурэм хэтщ ар, арикӏэ ныбжьэгъугъэм ехьэлӏауэ Къемэт махуэм жиӏэу, Къемэт махуэм жиӏэу, мыуэдэу зы ныбжьэгъу гуэр сиӏа сэ жиӏэу. Езыр жэнэтым щыӏэу, мыр жиӏэжуа, мыуэдэу зы ныбжьэгъу гуэр сиӏа сэ. Мыхьэр уи фӏэщ хъурэ, сэдэкъэхьэ хэбгъэкӏрэ уи мылъку. Абы зыгуэр къикӏ уи гугъурэ, ауэ жиӏэу, мис ахэр къызжиӏэу щытауэ. Дылӏа иужькӏэ, мы лӏым, мы щӏым дыхэкӏуэдэжа иужькӏэ дыкъыхэкӏыжын, дыкъыхагъэкӏыжын уи гугъурэ, ауэ, хьисап дэщӏыжын уи гугъурэ, ауэ жиӏэу, мис ахэр къызжиӏэу. Арати, нтӏэ, ар къыбжезыӏар плъагъуну ухуейуэ жаӏэри, нтӏэ, сыхуей. Сашэ срагъэплъри, жыхьэнмэм и курыкупсэм хэт, жи. Мис ар къокӏуэ. Ар илъэгъуа иужькӏэ мыдрей лӏым, Уэллахьи, сыбгъэунэхъу пэтамэ, жери, сыбгъэунэхъу пэтамэ. Алыхьыр къысхуэмыупсатэми, сыкъелынутэкъым сэри, сэри мыбы сыщыӏэнутэкъым. Мис ар абы и хъыбар гуэр иӏэу къаӏуэтэж, жаӏэж тэфсир щӏэныгъэлӏхэм. Ар Исраил, Исраил лъэпкъым щыща лӏитӏ теухуащ ар, абы дыдэ щхьэусыгъуэ хъуар аятыр къехыным. Зым дин хэлъу, адрейр динынш. Зыдэлажьэу, я тӏур ӏуэху зыдащӏэу, я мылъку зыхэлъу, дин зыхэлъым апхуэдэу ӏуэхум хищӏыкӏ си гугъэтэкъым. ӏэщӏагъэ гуэр апхуэдэу бгъэдэлътэкъым. Модрейрат ӏуэхум нэхъ иужь итри, дызыбгъэдэгъэкӏыж, жиӏащ. Модэу дыздекӏуэкӏыфыну, мылъкур дэгъэгуэши дызыбгъэдэгъэкӏыж. Ари ягуэшри зэбгъэдэкӏыжащ. Я мылъкур динар, динаркӏэ къыпщыщтмэ, динар миний хъут. Динар хъур щӏэрэ дыщэ ахъшэ. Мис ар плӏырыплӏу ягуэшри, щхьэхуэ хъужахэщ. Зэман дэкӏри, а и ныбжьэгъу а диныншэ диныншэм унэ къищэхуащ, динар мин иритри. Динар мин ирита, дауикӏи унэфӏу щытын хуейт. Ара? Унэр пащтыхь гуэр ейуэ щытауэ жаӏэ. Мис ар къищэхужа арати, моуэ иригъэблэгъа, мис модэ унэ къэсщэхуа, къакӏуэ къеплъ жери, иригъэблагъэри еплъри игу ирихьа, машаллах, дахэщ, жерикӏи, къыщӏэкӏыжри, Яллахь, жиӏа, си ныбжьэгъум мис модэ унэ къищэхуащ, жиӏа, сэ жиӏа, Яллахь, абы а унэм хилъхьам хуэдиз къэпс сэдэкъэуэ изот зыгуэрми, Яллахь, жэнэтым унэ щысхуищӏыхь, жиӏащ. Ауэдэу лъэӏуа. Зэман дэкӏри, модрей диныншэм фыз къишащ. Сэ сыхэплъыхьакъым, дауэ къыздишар. Арати, иригъэблэгъа, мис модэ къысӏэрыхьа нэгъуэщӏащ, жерикӏи. Ар зэфӏэкӏа иужькӏэ къыдэкӏыжщ абыжми, щӏалэм, Яллахь, жиӏа абы, дунягъэ теухуауэ модиз мылъкур мыбы хилъхьа, сэ жэнэтым а хьурул гӏин, жэнэт Цӏыхубз, жэнэт хъыджэбз жыхуаӏэм щхьа мы динар миныр изот зыгуэрми, Аллахь, ар къызэтыж, жерикӏ сэдэкъэуэ итащ. Иужькӏэ зэман дэкӏри хадэшхуитӏ къищэхуащ минитӏкӏэ модрейм, дахэӏейуэ. Иригъэблагъэри иригъэлъэгъуа, мыдрейр къыдэкӏыжри занщӏэу а минитӏыр, Яллахь, жэнэтым къыщызэтыж, ауэдэ жерикӏи Елъэӏуащ. Абы иужькӏэ зэман куэд дэмыкӏыу дунейм ехыжащ. Дунейм ехыжащ. Дунейм ехыжри, о, а дин зыхэлъу щыта, яшэри ираша жэнэтым. Жэнэтым здрашам, а зыщӏэлъэӏуари кърата. Модрей хадэри ари къыхуагъэфэщыжа, ауэ ахэр ищӏауэ, а зэрищӏам щхьэкӏэ къратыжу ахэр игу къэкӏыжтэкъым абы. Тӏэ игу къэкӏыжар ныбжьэгъу гуэр сиӏэт, жиӏащ, пещэ къабзэу и ӏуэхур зыхэлъ. А? Дауэдэт и ӏуэхур зэрызэхэлъыр? Нтӏэ унэ дахэ къищэхуауэ, хадэ дахэхэр иӏэу, цӏыхубз дахэ, фыз дахэ иӏэу. Пещэ къабзэу зыгуэр сигу къокӏыж, жери. Слъэгъуам арат, жери. Яшэри ирагъэлъэгъуащ, ауэ здэщыӏэр нэгъуэщӏт ар абы и ӏуэху. Ара мы аятым жиӏэр? Хъыбар, абы и хъыбарыр ара, ауэ аргуэру къыдогъэзэжри, абы щхьэусыгъуэ хуэхъуараӏым, атӏэ псоми хэт ирехъу абы ещхьу щытмэ, аятым хеубыдэ. Нэгъуэщӏ аят Зухруф сурэм хэтщ ар. Мис ауэдэу мис а ныбжьэгъу мыхъумыщӏэм гъуэгум трихуа, диныр щызыгъэгъупщам теухуауэ екӏуэлӏэжахэр иужькӏэ зыр зым бий хуэхъужауэ, зэщыхьэжауэ, хьэи узигъусат, хьэи сригъусат жиӏэу, уэрэ сэрэ дыгъэ къуэкӏыпӏэрэ дыгъэ къухьэпӏэмрэ я зэхуакум хуэдиз абы дэлъ жыжьагъэм хуэдиз, апхуэдизу дызэпэжыжьэу дыщытамэ, сыт хъунт жиӏэу и ӏэм едзэкъэжынущ. Мис ауэдэ дунейм тета. Али ибн Аби Талиб рахьимахуллах, радий Аллаху анху, дахэӏейуэ жиӏэж а ныбжьэгъу ӏеймрэ ныбжьэгъу гуфӏымрэ я ӏуэхур. Ар дауикӏи и щхьэм кърихыжакъым, атӏэ зэхихакъым, жиӏэу алейхи сэлату уэсселам. Зэныбжьэгъу муслъымэн зэныбжьэгъуитӏым я зыр дунейм ехыжа иужькӏэ мэлъаӏуэ, жаӏэр Алыхьым зыхуигъазэу, муслъымэну йолъэӏу Алыхьталэм. Я Алыхь, модэ сэ зы ныбжьэгъу сиӏа, уэ сыбодэӏуэну, псапэ злэжьыну, фӏы злэжьыну, гуэныхь сымылэжьыну мис абыхэм сыкъыхуриджэ, уэ уи пащхьэ сыкъызэрихьэжынум икӏ теухуауи ар сигу къэгъэкӏыж. Я Алыхь, ауэдэу къызбгъэдэтащ ар икӏи сэ си иужькӏэ, сэ си иужь къинаси, а гъуэгум томыгъэкӏ, а гъуэгум темыкӏыу, я Алыхь, гъэпсэу, я Алыхь, уи пащхьэ ишэж, йолъэӏу, жиӏат. Мыдрейр, мыдрей мыхъумыщӏэу зыбгъэдэта Цӏыхуитӏым я зыр Аллахь Тэхьэлам и пащхьэ ихьэжа иужькӏэ, абы и пхэнж дыдэу зэрелъэӏур Аллахь Тэхьэлам. Я Аллахь, мыпхуэдэ гуэныхь сигъащӏэу, псапэ сӏэщӏиуду, уэри уи пащхьэ сыкъихьэжыным теухуауэ ар щыӏэкъым, ауэдэ ар пцӏыщ жиӏэу мис ахэр къызжиӏэу щытази, Я Аллахь, сэ сызэригъэгъуэщам хуэдэу, сызэригъэунэхъуам хуэдэу, езыри унэхъуауэ, гъуэщауэ уи пащхьэ къишэж жиӏэнущ. Мис абы къегъэлъагъуэ дауикӏ а ныбжьэгъум и ӏуэху. Хьэдисхэм уеплъу щытмэ, псоми фщӏэн хуей а хьэдис ныбжьэгъуфӏымрэ ныбжьэгъу ӏеймрэ зыгуэрым иригъэщхьу. Сыт зэригъэщхьыр? Миск зыщэмрэ хэтрэ? Гъуджэмрэ. Миск зыщэр Абы гъунэгъуу бгъэдэтмэ, е къуищэнрэ, е къуитын, е къыпщихуэн, е е и мэ къыпщӏихьэнрэ, е и мэ къыпщӏихьэн. Мыдрейр-щэ, мыдрей гъуджэр? Нтӏэ, а мыслым мафӏэм къыщӏэпщу а гъущӏыр зыӏыгъым, дауэ къищӏэнур? Нтӏэ, е уи щыгъын игъэсын, е уи ӏэпкълъэпкъыр игъэсын, е и мэ ӏейр къыпщӏихьэнщ. Ауэдэура? Кӏуэ, дауикӏи, ар къыбгурыӏуэн зэрыхуейр миск зыщэ псори цӏыху хьэлэмэтура? Хьэмэрэ гъуджэ псор цӏыху ӏейура? Ара? Тэмэму къыбгурыӏуэн хуей ар. Аль-Айни жери хьэнэфий щӏэныгъэлӏ абы а хьэдисым теухуауэ мис абы къыхэпхыну жери, мис абы къыхэхын хуейщ зи зэран къокӏ ныбжьэгъухэм я зэхуэсхэм, я зэхэсхэм уахыхьэ зэрымыхъунур, псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхухэм хуоубэ, цӏыхухэм хуопсалъэ, мис ар къыздекӏуэкӏ мэджлисхэм е я ӏуэхум хэӏэбэ. Мис апхуэдэ цӏыхухэм уахэмыхьэныр, абы и пхэнжу мыдрей фӏы дахэ къыщапсэлъ щӏыпӏэхэм, зэхэсыпӏэхэм нэхъ уекӏуэлӏэныр жери. Занщӏэу, занщӏэу къыхэщу щыӏэ хьэдисыр, муӏмин фӏэкӏа уримыгъусэ жиӏэу. Ауэ сыт къригъэкӏыр муӏминым? А? Муӏминыр-тӏэ муслъымэныр нэхъ лъагэжрэ, диныр нэхъ зи фӏэщу зыхэлърэ, афӏэкӏа уремыгъусэ, тхьэшынагъэ зыхэлъым фӏэкӏа икӏи уи шхыныр иремышх жи. А? Уи шхыныр иумыгъэшх, тхьэшынагъэ зыхэлъым фӏэкӏа. Ар дауэ къыбгурыӏуэн зэрыхуейр, пхэнжу къыбгурыӏуэнщи, щыс иджы унэм щӏэсмэ къыщӏэфхуну. А? Дауэ къикӏыр? Шынагъэ зыхэлъым фӏэкӏа. Къомыгъэблагъэ унэм. Сыт щӏомыгъэшхынур? Модрейм ебгъэшхмэ, лӏо ирищӏэнур? Тхьэшынагъэ зыхэмылъым гуэныхь кърихьыну ара? Тхьэшынагъэ зыхэлъым уи шхын ишхыу щытмэ, псапэ ирищӏэнур, дугьэ пхуищӏынур. Кӏуэ, пхэнжу къыбгурыӏуэ хъуну, псори иджы ар ӏэмал иӏэу щытмэ, ахэр зэгъэгъусэ жура? Ахэр угъусэу щытмэ, уи шхын зышхынури ахэр армырауэ е благъэ, е гъунэгъу, е нэгъуэщӏ апхуэдэу кърихьэлӏэнкӏэ хъуну зыгуэрэ, абы и хьэкъыр гъэзэщӏэн хуей. Нэгъуэщӏуи занщӏэу цӏыхум и диныр, и дин зехьэкӏэр, и ныбжьэгъум и дин зехьэкӏэм зэрещхьыр къыхэщу щыӏэ хьэдис. Цӏыхур и ныбжьэгъум и диным тетщи, къеплъыж хэт и ныбжьэгъуу щытми. А? Ар зэрыдин, диныр зэрызэгъусэу къащти, уи ныбжьэгъур муслъымэнмэ, уэри умуслъымэнынура? Ар зы мыткӏэ уи ныбжьэгъур муслъымэн, ауэ муслъымэнхэр ӏэджэу зыхедзыжрэ, хэт нэхъ и фӏэщу хэлъщ, хэт нэхъ мыхьэнэншэу хэлъщ. А? Мис а цӏыхухэр зыхедз жытӏэри къыхэдгъэщат а ӏыхьищыр. Гуэныхьи псапи зэхэзэрыхьауэ зыхэт. Хэт гуэныхь имыщӏэху, имыщӏу, ауэ фардыми фӏэмыӏэбыкӏыу. Хэт гуэныхьи имыщӏу, ауэ фардым и мызакъуэу суннэхэми нафилэхэми елӏалӏэу. Зыгуэру зыхедз цӏыхухэр икӏи ӏэмал иӏэмэ нэхъыфӏым уригъусэнура, нэхъыфӏ ухъуну ухуейуэ щытмэ. Гъэзали рахьимэхуллах сыт жиӏэр? Цӏыху нэпсейм уригъусэу щытмэ, нэпсей умыхъункӏэ ӏэмал иӏэ. Цӏыху нэпсейм тегужьеикӏауэ щытым, ауэдэ уригъусэу щытмэ, уэри ущӏыну ауэдэ. Угужьеяуэ, утегужьеикӏауэ иджыри мылъку. Ауэдэу щыту къыпщигъэхъуну мы дунейр. Зыгуэр птыуэ щытмэ, ар кӏуэдауэ, ар зэикӏи къыпхуэмыхъуэжыну. Мис ауэдэу къыпщигъэхъуну. Ауэ цӏыху хьэлэлым уригъусэу щытмэ, цӏыху жумартым уригъусэмэ, ауэдэ къабзэ пхуищӏыну. Абы иту плъагъуу щытмэ, ауэдэ икӏи птыну. Ауэдэ къабзэу мы дунейр къызыфӏэмыӏуэху цӏыхум уригъусэу щытмэ, емылӏалӏэ. И щӏыбыр хуэгъэзауэ. Сэ сщӏэрэ, а мылъкум хэту щытми икӏи а ӏуэхур илэжьу щытми, итӏанэ икӏи зыри къыфӏэмыӏуэхуу щыту. Мис ауэдэ цӏыхум уригъусэу щытмэ, уэри икӏи ауэдэ ухъуну. Ухуейми ухуэмейми ухъуну, уи гъусэм ещхь ухъуну. Мис а цӏыхуищэ иукӏащ жиӏэу щыӏэ хьэдис. Абы сыт ар къызыхихар? Дауэ ар къызэрыхъуар? Абы и кӏэухыр дауэ? Къыжриӏат а тобэ, уи тобэ Алыхьым пӏихынущ, ауэ удэмысу мыуэдэ щӏыпӏэм кӏуэ, абдей нэхъ щыхъуну уи тобэр жери. Дауэ къыщыжриӏа а здэсым, а и ныбжьэгъу къэзыухъуреихь абдей къекӏуэкӏыр?